Hiç gerçekten hak etmeyen birine belki de fazlasıyla değer verdiğinizi düşündünüz mü? Bu soruyla başlamak istedim çünkü bugün hayatımızdan belki de enerjimizi, zamanımızı ve sevgimizi çalan ama aslında bunları hiçbir şekilde hak etmeyen insanların 7 ortak özelliğini derinlemesine inceleyeceğiz. Hepimizin hayatında en az bir kere karşılaştığı bu tip insanları tanımlayıp onlarla nasıl başa çıkabileceğimizi konuşacağız. Evet, belki bu konu biraz duygusal, belki biraz kişisel ama unutmayın ki paylaştıkça, konuştukça ve öğrendikçe daha güçlü hale geliyoruz. Ve elbette bugünkü bölümümüzün sonunda sizin de bu konudaki düşüncelerinizi, deneyimlerinizi ve belki de öğrendiklerinizi paylaşmanızı çok isterim. Bu yüzden bölüm sonunda nasıl iletişime geçebileceğinizi de paylaşacağım. Ve elbette bugünkü bölümümüzün sonunda sizin de bu konudaki düşüncelerinizi, deneyimlerinizi ve belki de öğrendiklerinizi paylaşmanızı çok isterim. Bu yüzden bölüm sonunda nasıl iletişime geçebileceğinizi de paylaşacağım. Ama öncesinde eğer bu tür içerikler hoşunuza gidiyorsa ve daha fazlasını istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Böylece daha fazla kişiye ulaşmamıza yardımcı olurken siz de yeni bölümlerden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi kendinizi rahat bir yere alın. Belki bir fincan kahvenizi ya da çayınızı yanınıza alın ve hep birlikte sevgimizi hak etmeyen insanların 7 ortak özelliğini keşfetmeye başlayalım. Hazırsanız başlayalım. 1. Empati yoksunluğu. İlişkilerimizdeki gizli yıkıcı. İlk olarak karşımıza çıkan ve sevgimizi hak etmeyen kişilerin belki de en belirgin özelliği empati yoksunluğudur. Peki ama nedir bu empati yoksunluğu? Basitçe ifade etmek gerekirse birinin duygularını, düşüncelerini anlayabilmek, onun yerine kendimizi koyabilmek demektir empati. Ancak bazı insanlar bu yeteneğe sahip değillerdir ya da belki de sahip olmak istemiyorlardır. Bu kişiler başkalarının duygularına, ihtiyaçlarına karşı oldukça duyarsız olabilirler. Empati yoksunluğu gösteren kişiler genellikle sizi dinlediklerini hissettirseler de aslında söylediklerinizden çok kendi düşünceleriyle meşguldürler. Sizinle ilgili duygusal tepkileri genellikle yüzeyseldir veya tamamen yoktur. Bu durum ilişkide dengesiz bir alışverişe neden olur. Çünkü siz sürekli verirken karşı taraf almaya devam eder. Empati kuramayan insanlar sık sık başkalarını suçlama eğilimindedir ve sorunların kendi davranışlarından kaynaklanabileceğini kabul etmekten kaçınırlar. Kendilerini her zaman mağdur olarak görebilir ve çevrelerindekileri manipüle etmekten çekinmezler. Bu tip bir kişiyle karşılaştığınızda iletişiminizde sürekli bir tatminsizlik hissedebilirsiniz. Verdiğiniz duygusal desteğin karşılığını alamamak zamanla sizi hem fiziksel hem de duygusal olarak tüketecektir. Peki empati yoksunluğu gösteren biriyle karşılaştığınızda ne yapmalısınız? İlk adım bu özelliğin farkına varmak ve ardından ilişkinizdeki dengesizliği ele almak olabilir. Bazen bu tip bir kişiyle sağlıklı bir ilişki sürdürmek için profesyonel yardım almak en iyi çözüm olabilir. Empati, insan ilişkilerinin temel taşlarından biridir. Birinin gerçekten sizi anladığını hissetmek, ilişkilerimizi derin ve anlamlı kılar. Bu yüzden empati yoksunluğu gösteren biriyle ilişki içindeyseniz, bu durumun üzerine gitmek, kendiniz için neyin en iyi olduğunu değerlendirmek önemlidir. 2. Sürekli eleştirellik. Sürekli eleştiri, sevgimizi hak etmeyen insanların en belirgin özelliklerinden biridir. Bu, ilişkilerde sıkça rastlanan ve ne yazık ki çoğu zaman göz ardı edilen bir sorundur. Bu tür kişiler, genellikle partnerlerinin, arkadaşlarının ya da yakın çevresindeki insanların davranışlarını ve tercihlerini sürekli eleştirirler. Yapıcı olmayan bu eleştiriler zamanla bireyin özgüvenini ve öz saygısını ciddi şekilde zedeler. Sürekli eleştiri altında, eleştirilen kişi kendini sürekli olarak savunma pozisyonunda bulur. Bu durum, iletişimi zehirler ve ilişkideki güven duygusunu erozyona uğratır.
Eleştiriler başlangıçta belki iyi niyetli olarak maskelenmiş olsa da zamanla kişinin kendine olan inancını ve ilişkinin sağlığını olumsuz yönde etkiler. Bu tür bir davranışın altında yatan sebepler çeşitlidir. Bazen sürekli eleştiren kişiler kendi eksikliklerini ve güvensizliklerini örtbas etmek için bu yolu seçerler. Diğer zamanlarda ise kontrol etme ve üstünlük kurma ihtiyacından kaynaklanabilir. Ne yazık ki bu davranış kalıbı genellikle farkında olmadan öğrenilmiş ve içselleştirilmiş bir modeldir. Peki bu durumla nasıl başa çıkabiliriz? İşte birkaç öneri. Sınırlarınızı belirleyin. Eleştiriler karşısında sınırlarınızı net bir şekilde ifade edin. Kabul edilebilir eleştiriler ve kabul edilemez davranışlar arasındaki farkı belirleyin. Açık iletişim kurun. Eleştirinin neden kabul edilemez olduğunu açıkça ve sakin bir şekilde ifade edin. İlişkideki beklentilerinizi ve duygularınızı net bir şekilde ortaya koyun. Kendinizi koruyun. Sürekli eleştirinin sizin üzerinizdeki etkisini anlamak ve bu etkilerden korunmak için gerektiğinde profesyonel destek almak önemlidir. Empati geliştirin. Karşınızdaki kişinin neden sürekli eleştiri yoluna başvurduğunu anlamaya çalışın. Bu, sorunu çözmese de durumu daha iyi anlamanıza yardımcı olabilir. Unutmayın, hiç kimse sürekli eleştiriye maruz kalmayı hak etmez. İlişkiler, karşılıklı saygı, anlayış ve destek üzerine kurulmalıdır. Eğer bir ilişki sizin kendinize olan güveninizi ve mutluluğunuzu olumsuz etkiliyorsa, bu durumu ciddiye almak ve gerekli adımları atmak önemlidir. 3. Saygı eksikliği. Sevgili dinleyiciler, saygı eksikliği üzerine konuşurken bu konunun ne kadar önemli olduğunu vurgulamak istiyorum. Saygı, ilişkilerin kutsal bir temeli, değil mi? Bazen birinin sınırlarını aşan, kararlarınıza veya tercihlerinize müdahale eden kişilerle karşılaşabiliriz. Bu, özellikle sevdiğimiz insanlardan geldiğinde oldukça zorlayıcı olabilir. Peki, bu durumla karşılaştığımızda ne yapmalıyız? İlk adım kendimize dürüst olmak, kendi değerimizin farkına varmak ve sınırlarımızı belirlemek önemli. Bu benim için kabul edilebilir mi diye sormak bir başlangıç olabilir. Ve şunu unutmayın, saygı talep edilmez, doğal olarak verilir. Eğer bir ilişkide sürekli olarak saygı talep etmek zorunda kalıyorsak, orada bir sorun var demektir. Bir diğer önemli nokta ise açık iletişim. Bak, bu davranışım beni rahatsız ediyor diyebilmek ilişkide büyük bir fark yaratabilir. Belki de karşımızdaki kişi bu davranışının etkisinden habersizdir. Bu yüzden duygularımızı açıkça ifade etmek ilişkide sağlıklı bir adım olabilir. Ancak unutmayın ki herkes değişime açık olmayabilir. Bazı durumlarda kendi ruh sağlığımız ve mutluluğumuz için uzaklaşmak en iyi seçenek olabilir. Bu kolay bir karar değil ama bazen en sağlıklı olanıdır. Ve şunu hatırlayalım. Saygı eksikliği gösteren kişilerle olan ilişkilerimiz bize de bir şeyler öğretir. Kendimizi daha iyi tanımamıza, sınırlarımızı daha net çizmemize ve neyin bizim için önemli olduğunu anlamamıza yardımcı olur. Sevgili dinleyiciler, ilişkiler karmaşık ve zorlayıcı olabilir ama kendimize olan saygımızı korumak her durumda önemini koruyor. Unutmayın, siz kendi hikayenizin kahramanısınız ve saygı bu hikayenin vazgeçilmez bir parçasıdır. Kendini kurban olarak gösterme, ilişkilerimizde karşılaşabileceğimiz en ilginç davranışlardan biri de hiç şüphesiz kendini sürekli kurban olarak gösterme eğilimidir. Peki bu davranış neden bu kadar önemli? Kendini kurban olarak gösteren kişiler genellikle yaşadıkları her türlü olumsuz durumu kendi üzerlerine almayı bir alışkanlık haline getirmişlerdir. Bu, onların her zaman mağdur pozisyonunda olmalarına ve dolayısıyla sorumluluktan kaçınmalarına olanak tanır. Ancak neden bazı insanlar bu rolü benimser? Aslında bu davranışın altında yatan sebepler oldukça karmaşık olabilir. Bazen bu dikkat çekme arzusuyla ilgili olabilir. Bazen de geçmişte yaşanan travmatik olayların bir yansıması olabilir. Kendini kurban olarak gösteren kişiler sıklıkla çevrelerindeki insanlardan daha fazla ilgi ve şefkat beklerler.
Bu beklenti ilişkide dengesiz bir dinamik yaratır çünkü diğer taraf kendini sürekli olarak veren ama karşılığında az şey alan bir pozisyonda bulur. Bu tür bir ilişki dinamiği zamanla taraflar arasında ciddi anlamda yıpranmalara yol açabilir. Veren taraf verdiği duygusal desteğin karşılığını alamadığını hissederek yorulur ve tükenir. Diğer yandan kurban rolünü benimseyen kişi sürekli olarak daha fazla ilgi ve destek bekleyerek aslında kendi kendine yetme becerilerini geliştirmekten kaçınır. Peki, kendini kurban olarak gösteren biriyle ilişkinizde ne yapabilirsiniz? Öncelikle bu davranışın farkında olmak ve onu anlamaya çalışmak önemli. Ancak bu anlayış tek başına yeterli olmayabilir. İlişkideki bu dengesizliği ele almak için açık ve dürüst bir iletişim kurmak, duygularınızı ve beklentilerinizi net bir şekilde ifade etmek gerekir. Bazen bu tür bir davranış kalıbı üzerine çalışmak ve değişim sağlamak için profesyonel yardım almak en iyi yol olabilir. Unutmayın, ilişkiler karşılıklı saygı, anlayış ve destek üzerine kurulmalıdır. Kendinizi sürekli olarak bir ilişkide kurban rolüne itilmiş hissediyorsanız, bu üzerinde durmanız gereken bir durumdur. Kendiniz için neyin en iyi olduğunu değerlendirmek ve gerekirse zor kararlar almak uzun vadede hem sizin hem de karşı tarafın daha sağlıklı ve mutlu olmasını sağlayabilir. Kendini kurban olarak göstermeyle nasıl başa çıkılır? Bir davranışın farkında olmak. İlk adım, ilişkideki bu dengesiz davranış kalıbının farkına varmaktır. Açık iletişim. Duygularınızı ve gözlemlerinizi suçlamadan ve yargılamadan ifade edin. Üçüncü olarak sınırlar belirleyin. Sağlıklı sınırlar, ilişkide daha dengeli bir dinamik oluşturmanıza yardımcı olur. Profesyonel yardım. Bazen bu tür davranış kalıpları üzerine çalışmak için bir uzmanın rehberliğine ihtiyaç duyulabilir. Her ilişki benzersizdir ve her durum özel bir yaklaşım gerektirebilir. Şimdi sıradaki başlığımıza geçelim. 5. belirti, sorumluluk almaktan kaçınma. Sevgimizi hak etmeyen kişilerin belki de en belirgin özelliklerinden biri sorumluluk almaktan sürekli kaçınmalarıdır. Peki ama nedir bu sorumluluk almaktan kaçınma? Basitçe ifade etmek gerekirse kendi hatalarını, eksikliklerini veya yanlışlarını kabul etmek yerine suçu daima başkalarına veya dış koşullara atmak demektir. Bu kişiler olumsuz bir durumla karşılaştıklarında kendilerine dönüp "Acaba benim bir hatam mı var?" diye sormaktan ziyade hemen olayı başkalarının üzerine yıkmaya meyillidirler. Sorumluluk almaktan kaçınan insanlar genellikle yaşadıkları problemleri çözmekte zorlanırlar. Çünkü bu öncelikle problemin bir parçası olduklarını kabul etmeyi gerektirir. Bu durum ilişkide dengesiz bir alışverişe neden olur. Çünkü diğer taraf sürekli olarak sorunların çözümünde daha fazla çaba sarf etmek zorunda kalırken, sorumluluk almaktan kaçınan taraf pasif bir rol üstlenir. Sorumluluk almaktan kaçınan kişiler aynı zamanda kendi davranışlarının sonuçları üzerine düşünme eğiliminde olmayabilirler. Bu, ilişkide tekrar eden sorunlara ve çözümsüz çatışmalara yol açabilir. Kendilerini sürekli olarak masum ve hata yapmaz bir pozisyonda görürler. Bu da gerçekçi olmayan beklentilere ve hayal kırıklıklarına neden olur. Bu tip bir kişiyle karşılaştığınızda iletişiminizde bir tatminsizlik hissedebilirsiniz. Çünkü verdiğiniz destek, çaba ve anlayış karşılıklı bir sorumluluk bilinci olmadan tatmin edici bir sonuca ulaşmaz. Peki, sorumluluk almaktan kaçınan biriyle ilişkinizde ne yapmalısınız? İlk adım, bu özelliğin farkına varmak ve ardından ilişkinizdeki dengesizliği ele almak olabilir. Karşılıklı sorumluluk almanın önemini vurgulayan açık ve yapıcı bir iletişim kurmak, bu süreçte kritik bir adım olabilir. Bazen bu tür bir ilişki dinamiğini değiştirmek için dışarıdan profesyonel bir bakış açısı ve rehberlik almak en sağlıklı çözüm olabilir. Unutmayın, sağlıklı bir ilişki karşılıklı sorumluluk, saygı ve empati üzerine kuruludur. Eğer bir ilişkide sürekli olarak sorumluluk almaktan kaçınan bir rol modeli varsa, bu durumun üzerine gitmek, ilişkinin geleceği için önemli olabilir.
6. Duygusal manipülasyon. Duygusal manipülasyon, ilişkilerdeki zorlu engellerden biridir. Manipülatörler özellikle karşı tarafın duygusal zayıflıklarını ve kırılganlıklarını kullanarak kendi istedikleri sonuçları elde etmeye çalışırlar. Bu davranışın altında yatan motivasyonlar çeşitlidir. Güç elde etme, kontrol sağlama veya kendi güvensizliklerini örtbas etme gibi. Manipülasyonun zararları karşı tarafın özgüveninde ve ilişkideki güven duygusunda ciddi hasarlara yol açabilir. Manipülasyon çeşitli şekillerde karşımıza çıkabilir. En yaygın taktiklerden biri aşırı duygusal tepkiler vererek karşı tarafı suçluluk hissetmeye itmek veya onları istenilen davranışı sergilemek için baskı altına almaktır. Bu tür davranışlar karşısında sağlam durabilmek için öncelikle manipülatif taktikleri tanıyabilmek gerekiyor. Karşılaştığınızda duygusal manipülasyonun farkında olmak ve bu tür davranışları tanımak büyük önem taşır. Kendi duygusal sınırlarınızı belirlemek ve bunlara sadık kalmak, manipülasyon karşısında sağlam bir duruş sergilemenize yardımcı olur. Ayrıca duygusal manipülasyon içeren ilişkilerde dışarıdan bir bakış açısı kazanmak ve gerektiğinde profesyonel destek almak, durumu daha objektif bir şekilde değerlendirmenize ve sağlıklı çözüm yolları bulmanıza olanak tanır. Duygusal manipülasyon, zaman içinde ilişkilerin temel yapısını sarsabilir. Manipülasyon, karşı tarafın özgüvenini zayıflatır, iletişimde açıklık ve samimiyeti engeller. Bu, karşı tarafın sürekli kendini sorgulamasına, aldığı kararlarda belirsizlik yaşamasına ve kendi duygularını ifade etmekte zorlanmasına neden olabilir. Sağlıklı bir ilişkide her iki tarafın da duyguları, düşünceleri ve ihtiyaçları karşılıklı olarak anlaşılmalı ve saygı görmelidir. Karşı tarafı manipüle etmek yerine açık ve dürüst bir iletişim kurmak, her iki tarafın da birbirini gerçekten anlamasına ve ilişkide derin bir bağ kurmasına olanak tanır. Duygusal manipülasyonun aşılması, ilişkide daha sağlıklı bir dinamik oluşturmanın ve karşılıklı saygıyla güvenin yeniden inşa edilmesinin anahtarlarından biridir. Duygusal manipülasyon, sevgimizi hak etmeyen insanların sergileyebileceği zorlayıcı davranışlardan biridir. Bu tür davranışlar, ilişkinin sağlığını ve bireylerin duygusal refahını ciddi şekilde tehlikeye atabilir. Manipülasyonun farkında olmak, sınırlarınızı belirlemek ve sağlıklı iletişim yollarını benimsemek, bu tür zorlukların üstesinden gelmekte hayati önem taşır. İlişkiler, karşılıklı saygı, anlayış ve destek üzerine kurulmalıdır. Manipülasyon yerine bu değerlerin pekiştirilmesi, her iki tarafın da birbirine olan sevgisini ve takdirini güçlendirir. Son ve en önemli başlığımız takdir etmeme ve ilişkiler üzerindeki etkileri. Takdir etmeme, basitçe, bir kişinin başka bir kişinin çabalarını, iyiliklerini veya başarılarını fark etmeme veya bu eylemleri önemsememe durumudur. Bu, ilişkilerde özellikle zararlı bir davranış biçimi olabilir çünkü karşı tarafın emeklerinin ve duygularının değerli olmadığı mesajını verir. Takdir edilmemenin yarattığı değersizlik duygusu, kişinin özgüvenini ve ilişki içindeki mutluluğunu olumsuz etkileyebilir. Neden bazı insanlar takdir etmezler? Takdir etmemenin altında yatan nedenler karmaşık ve çok yönlü olabilir. Bazen bu davranış kişinin kendi egosentrizminden kaynaklanır. Yani kişi başkalarının ihtiyaçlarını ve duygularını kendi ihtiyaçlarından ve duygularından daha az önemli görür. Diğer durumlarda duygusal anlayış eksikliği, yani başkalarının çabalarının ve duygularının değerini anlama yetisindeki eksiklikler bu davranışa yol açabilir. Ayrıca bazı insanlar kültürel, ailevi veya kişisel geçmişlerinden kaynaklanan sebeplerle başkalarını takdir etmeyi öğrenmemiş olabilirler. Takdir etmemeyle başa çıkma yolları. Farkındalık yaratmak. İlişkinizde takdir etmeme davranışının farkında olmak ve bu durumu net bir şekilde tanımlamak, problemin üstesinden gelmenin ilk adımıdır. Bu davranışı fark etmek ve içselleştirmek, karşı tarafa bu durumun ilişki üzerindeki etkisini anlatmak için gerekli temeli oluşturur.
Açık iletişim kurmak. Duygularınızı, takdir edilmeme nedeniyle hissettiklerinizi açık ve dürüst bir şekilde ifade etmek önemlidir. Partnerinize veya ilgili kişiye takdirin sizin için ne kadar önemli olduğunu ve bu davranışın sizde nasıl bir his uyandırdığını anlatın. İlişkideki beklentilerin karşılıklı olarak netleştirilmesi, daha dengeli ve tatmin edici bir ilişki dinamiği oluşturabilir. Karşılıklı takdiri teşvik etmek. İlişkide karşılıklı takdiri teşvik etmek, her iki tarafın da birbirinin çabalarını ve başarılarını fark etmesini ve değer vermesini sağlar. Bu, ilişkide daha pozitif bir atmosfer yaratır ve her iki tarafın da birbirine olan sevgisini ve takdirini artırır. Profesyonel destek almak. Takdir etmeme davranışı bazen ilişkide daha derin yatan sorunların bir belirtisi olabilir. Bu tür durumlarda bir ilişki danışmanı veya terapistten destek almak, altta yatan sorunları anlamak ve sağlıklı çözüm yolları bulmak için faydalı olabilir. Takdir, ilişkilerin sağlıklı ve mutlu bir şekilde işlemesi için hayati bir unsurdur. Takdir etmeme davranışını ele almak, ilişkideki iletişimi güçlendirir, karşılıklı saygıyı artırır ve her iki tarafın da ilişkiden aldığı tatmini iyileştirir. Bu süreçte ilişkideki dengenin yeniden kurulması ve her iki tarafın da birbirini daha derinden anlaması mümkün olabilir. Takdirin ilişkilerdeki rolü takdir, ilişkilerde güçlü bir bağın oluşmasını sağlayan temel taşlardan biridir. Bir kişinin çabalarının, başarılarının veya iyiliklerinin fark edilmesi ve takdir edilmesi, o kişinin değerli ve önemli hissetmesine neden olur. Bu, özellikle uzun süreli ilişkilerde karşılıklı saygı ve sevginin sürdürülmesi için kritik bir unsurdur. Takdirin gücü takdir göstermek, yalnızca basit bir teşekkür ederim demekten çok daha fazlasını ifade eder. Bu, karşı tarafın sizin hayatınızdaki önemini ve yaptıklarının değerini anladığınızın bir göstergesidir. Takdirin gücü, ilişkide pozitif bir döngü yaratarak, her iki tarafın da birbirine karşı daha nazik, anlayışlı ve destekleyici olmasını teşvik eder. Takdiri göstermenin yolları, takdiri ifade etmenin birçok yolu vardır ve bu, kişilerin tercihlerine göre değişiklik gösterebilir. Bazı insanlar sözlü ifadelerle takdirlerini en iyi şekilde ifade ederken, diğerleri küçük jestler veya hediyeleştirme yoluyla sevgi ve takdirlerini göstermeyi tercih edebilir. Önemli olan, takdirin samimi ve düşünceli bir şekilde ifade edilmesidir. Sözlü ifadeler, partnerinize veya arkadaşınıza yaptıklarının farkında olduğunuzu ve bunu takdir ettiğinizi açıkça söylemek. Kişiselleştirilmiş jestler, karşı tarafın hoşlandığı küçük şeyleri yapmak veya onlara özel anlamları olan hediyeler vermek. Zaman ayırmak, birlikte kaliteli zaman geçirmek, birlikte yeni anılar oluşturmak, karşı tarafın sizin için önemli olduğunu gösterir. Destek olmak, karşı tarafın hedeflerini ve hayallerini desteklemek, onların başarılarına ortak olmak. Takdir etmeme davranışı, İlişkilerde karşılaşılabilecek zorluklardan biridir, ancak bu durumla başa çıkmak ve ilişkiyi daha sağlıklı bir zemine taşımak mümkündür. Takdir, karşılıklı sevgi ve saygının ifadesi olarak ilişkileri derinleştirir ve güçlendirir. İlişkinizde takdirin gücünden yararlanarak hem sizin hem de partnerinizin daha mutlu ve tatmin olmasını sağlayabilirsiniz. Bu süreç, İlişkinizi daha anlamlı ve zengin bir hale getirecek, her iki tarafında birbirine olan bağlılığını ve takdirini artıracaktır. Sevgimizi hak etmeyen insanların ortak özelliklerini ele aldığımız bu detaylı incelemede ilişkilerimizde karşılaşabileceğimiz zorlayıcı davranışları ve bu davranışlarla nasıl başa çıkabileceğimizi gördük. İşte öne çıkan başlıkların özeti: empati yoksunluğu, başkalarının duygularını ve düşüncelerini anlamada zorluk çekme durumu. İlişkilerde derin bir anlayış ve bağ kurmanın önündeki en büyük engellerden biridir. Sürekli eleştiri. Yapıcı olmayan sürekli ve aşırı eleştiriler karşı tarafı değersiz ve yetersiz hissettirebilir. Sağlıklı eleştirinin yapıcı ve destekleyici olması gerekir.
Saygı eksikliği, ilişkideki temel taşlardan biri olan saygının yokluğu, sınırların ihlal edilmesine ve kişisel özgürlüklerin kısıtlanmasına yol açabilir. Kendini kurban olarak gösterme, sorunların veya olumsuzlukların sürekli dış faktörlere atfedilmesi, ilişkide dengesizlik yaratır ve karşılıklı sorumluluk almayı engeller. Sorumluluk almaktan kaçınma. Kendi hatalarını ve eksikliklerini kabul etmeyen kişiler, ilişkide sağlıklı bir dinamik oluşturulmasını zorlaştırır. Duygusal manipülasyon, karşı tarafı kendi çıkarları doğrultusunda yönlendirmek için duygusal zayıflıkları ve korkuları kullanma. İlişkide güveni ve samimiyeti zedeler. Takdir etmeme, başkalarının çabalarını ve başarılarını fark etmeme veya önemsememe. Karşılıklı takdir, ilişkilerin sağlıklı ve mutlu bir şekilde sürdürülmesi için temel bir unsurdur. Bu özellikler ve davranışlar, ilişkilerde karşılaşılabilecek zorluklara ışık tutar ve bu zorluklarla nasıl başa çıkabileceğimize dair önemli bilgiler sunar. İlişkilerimizde karşılaştığımız her türlü zorlukla başa çıkabilmek için açık iletişim, empati, karşılıklı saygı ve takdir gibi temel değerlere odaklanmak önemlidir. Bu değerler hem bireysel refahımızı hem de ilişkilerimizin sağlığını korumak ve geliştirmek için kritik öneme sahiptir. Sevgimizi hak etmeyen insanların ortak özelliklerini ve bu zorlu davranışlarla nasıl başa çıkabileceğimizi derinlemesine inceledik. Umarım bu konuşma size ilişkilerinizde karşılaşabileceğiniz bazı zorluklar hakkında farkındalık kazandırmış ve bu zorluklarla nasıl başa çıkabileceğinize dair değerli içgörüler sunmuştur. Şimdi sizden hayatınızda bu tür davranışlarla karşılaştığınız durumları, nasıl üstesinden geldiğinizi veya bu deneyimlerin sizi nasıl etkilediğini paylaşmanızı istiyorum. İletişim kanallarımız üzerinden bize ulaşabilir, kendi hikayelerinizi ve deneyimlerinizi paylaşabilirsiniz. Unutmayın, paylaşmak hem kendimizi daha iyi anlamamıza hem de başkalarına yardımcı olmamıza olanak tanır. Eğer videoyu faydalı bulduysanız, lütfen kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizin desteğiniz daha fazla içerik üretmemiz ve bu tür önemli konuları daha geniş bir kitleyle paylaşmamız için bize ilham veriyor. Bir sonraki bölümde ilişkilerimizde karşılaşabileceğimiz başka önemli konuları ele almaya devam edeceğiz. Sağlıklı ve mutlu ilişkiler kurmanın yollarını keşfetmeye, birlikte öğrenmeye ve birbirimizi desteklemeye devam edeceğiz. Bu bölümde birlikte olduğunuz için teşekkür eder, hayatınızda sağlıklı, mutlu ve anlamlı ilişkiler dilerim. Hoşça kalın.